Sidadaun Indonézia na'in-tolu ne'ebé autoridade timorense la autoriza atu fila ho aviaun jet privadu, iha Kinta ne'e fila ona ba Indonézia. Iha loron 29 fulan Juñu, Servisu Migrasaun Timor-Leste rejista sidadaun Indonézia na'in-tolu tama iha territóriu nasionál. Hafoin ida-ne'e, iha loron 1 fulan Jullu, iha aviaun jet ida tun iha aeroportu Dili atu lori fila sidadaun na'in-tolu ne'e. Bainhira aviaun jet ne'e tun iha aeroportu, autoridade Timor-Leste la autoriza sidadaun na'in-tolu ne'e fila ho jet, maibé to'o agora la iha klarifikasaun ruma. Iha Sesta ne'e, Diretór Ezekutivu Komisáriu Asistente Polísia Jorge Monteiro konfirma katak sidadaun na'in-tolu ne'e fila ona ba Indonézia ho aviaun komersiál. Relasiona ho informasaun ne'ebé ke espalla iha média sosiál, iha aviaun jet privadu ne'ebé ke mai tula sidadaun iha Timor-Leste. Ha'u atu hatete i ha'u hakarak akresenta katak parte servisu migrasaun ne'e, nia papél ou nia portfóliu ne'e haree ba iha entrada no saída sidadaun sira, nasionál no internasionál sira, tama no sai iha territóriu nasionál Timor-Leste. Relasiona ho prezensa jet privadu atu tula ema ruma ne'e fora husi papél servisu migrasaun nian. Tanba ita-nia papél no ita-nia portfóliu ne'e maka atu garante ema ne'ebé ke tama iha territóriu nasionál Timor-Leste ne'e, nia tama ho kritérius ne'ebé ke asegura ona iha lei no regulamentu sira. Ita mós, ita-nia papél ne'e atu garante katak ema sidadaun internasionál ou sidadaun Timor-Leste ne'ebé ke sai husi territóriu nasionál Timor-Leste ne'e, nia preenxe rekizitus no mós tuir prosedimentu ne'ebé ke legál hodi bele sai ba iha liur no tama fila fali. Ida-ne'e mak papél PNTL nian, papél servisu migrasaun nian. Agora, relasiona ho aviaun, relasiona ho buat seluk-seluk, ne'e la'ós papél servisu migrasaun nian. Diretór Servisu Migrasaun konfirma prezensa sidadaun na'in-tolu nian iha Timor-Leste, maibé la komenta kona-ba sira-nia atividade, tanba la'ós kompeténsia Servisu Migrasaun nian. Ema na'in-tolu ne'e mai iha ita-nia rai ne'e, sira-nia atividade ne'e atu halo saida-saida, ne'e la'ós papél Servisu Migrasaun nian. Buat ne'ebé ke ha'u hakarak hatete ne'e katak ema na'in-tolu ne'ebé ke tama mai iha territóriu nasionál Timor-Leste ne'e, sira tama ho legalmente tanba sira preenxe dokumentus no rekizitus sira ne'ebé ke nesesita antes tama iha territóriu nasionál Timor-Leste. Iha loron Kuarta loraik foin lalais ne'e, jet privadu ida tun iha aeroportu Comoro atu tula sidadaun estranjeiru na'in-tolu, maibé la konsege tanba autoridade aviasaun deteta aviaun ne'e nia dokumentu iha problema, no ne'e tenke submete ba prosesu investigasaun. Entretantu, aviaun jet privadu ho tipu Cessna Citation 700 Longitude C700, iha loron Kinta ne'e por volta tuku 4 loraik, semo fali ona ba Indonézia. Juliana Maria, GMN.